Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Bosu Road, Agartala. Haino hai twi o kulugwi thwikha phatar hasteni khoroksa labour, mung Arun Tirkey, paithago mang kwthwino langjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Phasla twi tukunani thangwi twi o kulugwi thwikha it bata o samung khwlainai phatar hasteni khoroksa labour, bini mung Arun Tirkey. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago mang kwthwino twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo, phiyaba tamni bagwi thwikha tabuk phano mungsa saimanyakho, postmortem paimani yagulono sawi mannai kubui patimung tamo. অরুণ তির্কি নামে একটা patient, 32 years old male patient একটা আনা হয়েছে, ফায়ার সার্ভিসে এনেছে। বলেছে কি জলে পড়ে মৃত্যু হয়েছে। এখন আনা হয়েছে, আমরা দেখেছি, মৃত অবস্থায় আনা হয়েছে। এখন পোস্টমর্টমের জন্য আমরা রেখেছি। ঘটনা কোন জায়গায় হয়েছিল? ঘটনা জামজুড়িতে হয়েছে। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.